nii käib meie söömine siis. Kuidas Kelly poseerib? Kas sa teed naerunägu või? Mis ta teeb seal? Mis tal on? Mulle teeb pudrilla või? No, tule tee. Opsti. Opsti. No. Mis? Kas sa vankris ajad meiega juttu või? Kas sa naerad ka? Kuidas laps räägib meil? Kuidas sa räägid meiega pikad jutud? Räägid pikad jutud vahetevahel. Kas Kelly muidu on selline füsioterapeudi jaoks kerge või raske laps? Eks nagu iga lapsega see oleneb kõvasti tema tujudest. Et kui ta ikka tahab, siis virutab mulle rusikaga ja põlvega ja suurem osa energiat läheb vastuhakkamise peale. Aga see on tavalastega ka nii, ma arvan. Et ma ei ütleks, et Kelly kuidagi raskem või kergem oleks tavalapsest. Kergem on sellepärast, et ma ei pea teda mööda tuba taga ajama. Aga raskem sellepärast, et ta ei saa mulle tagasisidet anda, kuidas ta ennast tunneb ja et need piirid on meil välja kujunenud siin nüüd 3 aasta jooksul, kui palju võib teha. Kuidas sa tajud seda, et tal on valus? Näitab ette praegu. Pea tuleb üles, jalad tulevad kokku, käed tulevad üles, kui läheb väga valusaks. Ja see on minule vihje, et natukene paljuks läks, et tuleb tagasi lasta ja siis ma üldjuhul seda teen. Nüüd vastame uuesti ära ja proovime jälle. Et õnneks ta talub kõik selle 2-3 tundi ära, et ta väga pahaseks minu peale ei saa. Ja alguses oli ikka täiesti võimatu, kui nad mul haiglas käisid. Meie teraapiatunnid haigekassaga on 45 minutit. Ja kui Kelly minu kabinetist üle ukse tuli, siis pani silmad kinni ja jäi magama. Ja terve teraapiatunni absoluutselt ei saanud mitte ühtegi liigutust sealt kätte. Ja siis kui Kelly sai riidesse, vanema uksest välja, siis Kelly tuli silmad lahti ja nii oli 7 kuud. Teraapia läks magades. Et areng on olnud hüppeline tegelikult. Ja see on nagu selle kodu tõttu, et ta on oma keskkonnas. Just täpselt. Et haiglas ma, selle aja peale, mis ma haiglas saaksin teha, see 45 minutit, ma ei saa teda isegi soojaks. Et me ei jõua teda ei kõhuli, ei istuma, ei kuhugile panna. Et kodus on meil aega vastavalt temale, ta saab süüa, me saame asendid vahetada, vajadusel ema hella kätt, et haiglas on piiratud juba selle aja tõttu nii õudselt teraapiatund, et ma naudin seda kodust teraapiat palju rohkem.